losing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. Pokušajte loptu uhvatiti 20 puta, da vam ne ispadne iz ruku. But you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh. And if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. Cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Bacanje lopte u zid sa kretanjem. Listen to your God. This is Vođenje lopte oko čunjića. Budući da nemate čunjiće kod kuće, možete staviti neke druge prepreke, kao na primjer druge lopte, vijače ili nešto treće. your day.